Governu aprova proposta lei kona-ba pestisidas atu regula lisensiamentu importasaun no esportasaun, produsaun, fa'an no distribuisaun, utiliza embalajen no eliminasaun pestisidas. Projetu proposta lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, kona-ba lei pestisida hetan ona aprovasaun iha reuniaun Konsellu Ministru kinta ne'e. Proposta lei ne'e atu regula iha territóriu nasionál tomak lisensiamentu importasaun no esportasaun, produsaun, fa'an no distribuisaun, utilizasaun embalajen no eliminasaun pestisida, inklui pestisida agríkola sira, iha etapa hotu-hotu husi ninia siklu moris, ho objetivu atu proteje saúde ema nian, saúde animál no ai-horis nian, ambiente tasi no terrestre, no mós promove produsaun agríkola ne'ebé sustentável iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru mós delibera hodi autoriza estensaun to'o loron 31 fulan Janeiru tinan 2026 ba servisu sira konsultoria supervizaun nian iha ámbitu lote ida husi projetu estrada no ponte Baucau Venilale no lote rua Venilale Viqueque. Estensaun ida-ne'e implika aumentu iha valór kontratu nian ne'ebé sa'e husi dolar amerikanu millaun 5,78 ba dolar amerikanu millaun 6,73, ne'ebé korresponde ba aumentu mais ou menus dolar amerikanu rihun 954. Adérito Ximenes, GMN.